¿Los voy a cagar de miedo? No importa. Puta no. Mentira que es para el fotos. No, me estaba filmando porque yo no salgo en el video, Ya, güey. bueno, esta es la historia Me dan taquicardia, cualquier auto weón que sea fea. ¿De qué? Yo me veo nosotros Tome. tirados y esta buena muriendo. Ya, yo me sé una historia muy buena para la ¿Fuego? ocasión. Bueno, me sé una historia muy la raja para la ocasión, pero necesito que me escuchen. Y un comentario. Falta la linterna. Esta es la historia de una niña que se llamaba Sara. La Sara era una niña normal que tenía 15 años, que vivía en el campo, así como en los típicos campos cuidados, los pueblitos perdidos de la vida, y había un río al lado del campo. La buena se iba a bañar todos los días al río. Y un día fue muy tarde, pero el papá no la dejaba echar. Que quedan al medio. Pucha, Ya, se pues le cuente la echa de historia, mierda. weón. No te estoy pescando. Ella vivía con el padrastro que le pegaba si llegaba después de las 9 de la noche. Pero un día la Sara se quedó un rato más porque la luna está hermosa, así como esta luna, que no está. Ay. Allá está. Allá Perdió la está. luz. De repente la Sara no se dio cuenta y eran las 10 de la noche y el padrastro le pegaba si llegaba después de las 9 de la noche. Resulta que la Sara iba para la casa, pero quiso bañarse una vez más en el río, que era un río muy piola. De repente un hombre Amor, no te veía, a ver, mírame. No te veía. ¿Están escuchando la música? Sí. Es la única que se ve es la Laura. Y el Diego. Por ahí por la luz. La cosa es que la Sara se ahogó en el río. Y no se me ocurre Pero ¿y que... el caballero? ¿Qué pasó con el caballero que había aparecido? Espérate. Amor, me da un cigarro. Amor, la cuchara, weón. No le va a pasar nada. ¿Cómo se va a derretir si no es plástica? Dicen que todas las noches que las personas están cerca del río me quemé, conchetumare. Dicen que se sienten pasos. Y después que se sienten pasos se siente una risa. Y es la Sara jugando en el río. Pero de repente aparece un hombre. Y ese hombre te agarra y te ahoga en el río. Y aparece siempre en las noches. Cuando la gente se queda tirada así como acá. Empieza a aparecer el hombre. Y les corta los frenos a la camioneta. Uy, después aparece detrás de los niños que están contando historias de terror en la fogata, weón. Ya, pero oye, un caballero no hable, weón. Una fogata. Weón, te juro que después cuando revise el video voy a ver. Ni siquiera me veo una muy gente al lado Bueno, tuyo, tengan weón. cuidado de mirar al cerro porque aparece una cosa corriendo y es la Sara. Está ahí tú atrás del. No de importa espalda. porque detrás tuyo está la Sara, weón. Vete tu madre, weón, me asusté. No se me ocurre que me va a contar. Está inventando, weón, inventa, weón. Toma, más, Otro momento de la historia. Ya, corten. Adelante YouTube. Adelante, YouTube.